Je vais maintenant installer Twitter Bootstrap pour améliorer l'expérience utilisateur de la facture graphique de notre interface web. Twitter Bootstrap, c'est mobile first. C'est surtout fait pour les applications comme tablette, téléphone. J'ouvre le terminal intégré dans Afficher. Je vais effacer le terminal avec CLS. Je tape npm install Bootstrap. Laisse à la vue le fichier package.json pour voir justement apparaître la nouvelle dépendance dans la section Dépendances. Terminal, Enter. La dépendance est maintenant installée. Bootstrap version 4. Deuxième étape. Allons dans Angular-CLI. Il faut ajouter dans le tableau des strings la feuille de style de Bootstrap. J'attire votre attention sur le fichier angular.json. Il existe plusieurs sections avec style et script. Assurez-vous d'ajouter les lignes qui vont suivre dans la section des options de l'environnement Build. On descend, vous devez les coder ici, dans Style. La même chose pour éventuellement les scripts. Soyez attentifs car les mêmes sections existent pour différents environnements. Si vous descendez, comme dans l'environnement de test, vous avez également Style et Script. Assurez-vous d'ajouter les lignes vraiment en haut dans la section Build. J'ai dans le presse-papier la chaîne de caractères, la racine du projet, dans Node Modules, Bootstrap 10, CSS, Bootstrap Min, c'est la version minifiée, CCS. Quand on a passé la commande npm install, le node souligné Module s'est inscrit, on clique, et quand on a fait le npm install Bootstrap, ça a ajouté le classeur Bootstrap avec ses composants. Si on descend, Bootstrap, si on clique, sur le chemin de la feuille de style, 10, CSS, le fichier bootstrapmin.css s'y trouve. Conduisons un test afin de savoir si ça fonctionne. Je vais contracter le classeur de Node qui prend beaucoup de place. Je vais aller dans SRC qui contient les sources, dans APP et cliquer sur app.component.html. Sur le site getbootstrap.com, je vais aller chercher un échantillon de Bootstrap. Je clique sur Documentation, Composants, Navbar. Je descends. Le premier Navbar m'intéresse. Je clique sur Copie. De retour dans Code, je sélectionne les premières lignes, mais je laisse la ligne 21 telle qu'elle. CTRL-V. Je retourne dans le terminal intégré. npm start --o. Enter. Le serveur web tourne, j'appuie sur CTRL et je clique sur localhost : le port sélectionné. La navbar s'est bien installée. Il reste encore une chose à faire. Dans Angular CLI, dans la section des scripts, il faut indiquer script.js. On vient ici, que j'ai dans le presse-papier, CTRL-V, Bootstrap, la version minifiée, mais cette fois-là le script et non pas la feuille de style. Je retourne dans le terminal intégré, npm start-o, Enter. Le serveur web tourne. Je clique sur. Je vous invite à regarder sur le site de Get Bootstrap pour avoir d'autres indications, entre autres pour changer la couleur de la barre de navigation. Ça peut se faire à l'aide des schèmes de couleurs. Supposons que la première ici nous intéresse. J'ai Navbar Dark, BJ Dark. Je peux sélectionner ça. CTRL-C. Je retourne dans ma vue app.component.html. Je vais changer le Navbar Light, BJ Light, qui correspond aux couleurs actuelles de la barre de navigation. CTRL-V. L'application est automatiquement mise à jour. J'ai simplement à afficher Chrome pour voir les résultats. Ça a fonctionné.